Dan fod chi sôn Cacen Gaws gyn ti ni orffan, felly... Ie, chymlaen i gael hwn, oedd y pryd cyntaf yn hyfryd, felly gobeithio, a dwi'n disgwyl hon, yr un mor hyfryd. Good. Eto, ryseit bach digon syml. Ie. So, jyst yn cymryd rhyw 5 munud bach, jyst i roed at ei gilydd. Ie. So, Cacen Gaws efo siocled a hobnobs. So, sa chi'n gallu iwsio... Sut mae rhaid chi iwsio siocled i ddechrau efo. A sa chi'n gallu iwsio bisgedi arall. So, mae hwnna'n ffain. Felly, ie, so y thema heddiw yma ydi wrth gwrs wneud pryd a hawdd i fyfyrwyr, mae hwn yr un mor syml ar cyntaf. Sbiwch beth sydd gennych chi'n y cwpwr na a jyst cael allan. A dim lot o gynhwysion fan hyn? Na, ddim yn gwbl. A bach o hwyl, gan dwi'n dechrau fan hyn. Wel, ie, so os da chi'n teimlo'n stres... Ti bastwn da fyna. So, dwi wedi rhoi y bisgedi mewn bag bach, jyst safio nhw'n fynd i bob man. Ie. So, na i jyst mawlu rheina yn eitha fan. Ti'n mynd chi wneud nhw'n rhy fan. Na, a dim ots bod nhw ddim yr un peth yn dyfe, bod yna ddarnau mowr a bach. So, mae'n rhoi gweiad neis iddo fo. Mae fel yna. So, mae hwnna'n mynd i mewn i bolen. Hefo dipyn bach o menyn, lle dwi wedi meddalu'r menyn yn barod. So, mae hwnna'n mynd i fewn. Neis. A nawr ni jyst cymysgu hwn. Jyst so bod y menyn yn cael o'i gyd o'r briwsio na efo'i gilydd. Ie. O, mae gwynt neis iddo fe bod y menyn wedi toddi a'r bisgedi'n dweud neis. Ie, mae o'n neis, ynddi. Felly, mae hwnna yn barod. Barod i fynd i hawdd hynny. Oce. I hwn. So, be da ni'n mynd i wneud rwan, cyn adeiladu fo gyd, newn ni wneud fatha'r hufen. Iawn. So, yn fama, mae gennau hufenog, caws hufenog, sori. So, dwi jyst yn mynd i gymysgu hwnna dipyn bach. Lle wedi pwrpas gymysgu, jyst i dorri fo fyny rhywfaint neu feddali fo? Ie, cos dwi eisiau gallu cymysgu'r siocled i mewn iddo fo, digon hawdd. Dwi wedi meddalu dipyn bach o siocled yn fama. Neis iawn. So, geith hwnna fynd i fewn. So, eto, unrhyw fath o siocled yn ffain. Felly, jyst i'r gwybodaeth, beth ti wedi ddefnyddio fanna? Jyst siocled bita arferol, lla, ie? Ie, wel, na, siocled di ydi o. O, mae hwnna'n well i ti. Wel, yndi. Ni o bloc bach yn iawn i chi, ddim y baru'n cyfa. So, da ni'n cymysgu hwnna i fewn. A wedyn lot o hufen, a di hwnna ddim yn iach i chi, nid i? Na. Wel, mae'n iawn os ydi falle mas i loncian neu rhywbeth cyn ni, yn dyfed, cadw'n heini. Felly, pa hufen ti wedi ddefnyddio? Hufen dwbl. A mae digon o weiad iddo fe, yn dys e? Oes. So, da ni jyst yn cymysgu hwnna efo'i gilydd. A be da ni'n gweld sy'n digwydd ydy wrth i'r hufen chwipio fyny... Trwchu. Yndi, mae o'n trwchu fyny. A dyna beth sy'n neud iddo fo fatha setio neis. Lle hyd yma, yr unig beth ti wedi gorau neud rydw i ddangos pa mor syml, di jyst i cymysgu mor syml o hynny yr sait. Ie, so ddim byd iddo fo ar hynny, nag oes? Na. Sy'n neud fi'n hyderus, o'n i'n gallu hwn yn hyn. So pobl yn deud, dwi'n mynd gallu coginio adre, dwi'n mynd gwybod sydd i wneud. Dyna diolch, sy'n fi, jyst bach o hyder yn neud o unwaith i weld, yn cael bach o hyder ydi o, de? Ie. Felly, os ti wedi defnyddio chocolate tywyll, os ti'n licio chocolate, felly defnyddio rhywbeth arall ar ryw gynhwysyn i ychwanegu ni lefo? Rhywbeth, so chi'n gallu gwneud... Y caws hufenog a'r hufen ydy'r peth mwyaf pwysig. Unwaith o mae hwnna di wneud, sa chi'n gallu adio be bynnag da chi eisiau iddo fo. Mae'r lemon yn iawn. Lemon, mae'n hen i fon. Ie, mae hwnna'n eitha traddodiadol. Unrhyw fath o ffrwythau arall, fatha pinafal yn neis iddo fo. Na, so pinafal ddim yn neis gyda llaw. Ddim yn licio pinafal dros llaw. A efo lemon. Felly, ysg chi sy'n defnyddio ar sydd y lemon? Beth ysg chi'n defnyddio? Sydd y lemon neu'r croen? Wel, swn i'n iwsio lemon curd. Mae hwnna'n eitha melis yn barod. Na, ti wedi ychwanegu bach o... Dipyn bach o siwgr iddo fo. Y siwgr eisin ma, efe? Ie. So, da ni'n cymysgu hwnna, jyst tan mae'r hufen di chwipio. A rwan, da ni'n mynd i ddechrau adeiladu y deisen. So, fedrwn ni'n neud o ffordd traddodiadol, mewn fatha'r tin ma, lle da ni'n rhoi dipyn bach o'r bisgedi yn y gwylod. Pwysio hwnna lawr. Felly, os ti'n gadael, roch chi wasgu hwnna fewn, fod i'n dychmygu beth ti'n neud wan. Ti'n gwneud gadael hwnna setio cyn adeiladu'r gweddill? Wel, sa chi'n gallu. Os da chi eisiau gwneud o fatha ffordd saff, swn i'n gadw iddo fo setio yn y ffridge am ryw chwarter awr neu rhywbeth. Os ydi godi fe nawr, i ni jyst weld yr bisgedi, gamra 1 yn fyna, na ti. Ie, na ni. Gret. So, os da ni'n byd fatha taclus amdano fo?
O, ti'n gweld Ma'n edrych yn ffein. Wel, na. Reit, a nawr mae'r cynwysion, tyd, caws. Yndi, mae hwnna'n mynd i fewn. Neis. Fel yna. Lyfli. Os ti eisiau rhywun llyfr bwlan a deg a fi wybod. So, mae hwnna fatha opsiwn un. Ydyn ni'n neud hwnna, rhoi o'n y ffridge. Am faint, y ti'n rhoi yn y ffridge? Hanner awr? O, reit. Ie, na, hwnna'n ffain. Neu mi gennym ni opsiwn 2, os da ni eisiau bod yn gyflym. Opsiwn posh, dwi'n dweud ar hyn o bryd i gymaru. Wel, ie, mae'n gallu bod yn fatha ffordd eitha posh. I parti neu fath lle. Ie, wel, pan o'n i'n coleg, o gennau'n pethau fel hyn. Na, mae costio ni, ti'n mysio gwario yn y gwrs. Yndi. So, be newn ni? Rhoi dipyn bach mewn gwydyr. So, beth ti'n dweud, mae pob efo glas gwyn yn students. Wel, ie. Ie, neu glas peint. Ie. O, nawr ti'n rhoi bisgedi i fewn. Fedra i roed y bisgedi i fewn. Ffordd gwahanol, ie. Neis. So, ni'n gallu roed o'n yn gwylod, ond da chi isio fatha dipyn bach o'r bisgedi. Ie. Bob tro. Mae'n edrych mor neis. A wedyn fedra ni orffen o efo dipyn bach o mafon. A dyna fo. O, Dan. Hyfryd iawn. O, mae rhaid cael blas. O, siwr. Oes, reit te. Diolch o galon i ti, Dan. Iechyd da. A pob dymuniad da i bawb sy'n dechrau coleg. Ie. A joiwch y coginio. Eise, gynnech chi un pryd cyfa fan hyn, does? Ti'n neis? O, Neis, a na i dweud bach. ardderchog. Siocled yn hyfryd. Diolch, Dan. Diolch, Dan.